Praegu seisame Nikolai Triigimaali juures, mis on tehtud Soomes 1914. aastal ja kannabki pealkirja Soome maastik. Selle töö puhul on selgelt näha, kuidas Triik on pöördunud tagasi maastiku maalimise juurde, mis on teda eelnevalt huvitanud juba varasemalt Norras viibides. Ja mis on huvitav just selle Norra eelloo puhul, et kui Eesti kunstnikud reisisid Euroopas ringi, kogesid sealset kunstimaastikku, siis nad võtsid sealt kaasa niisugused uued tuuled, mida nad hakkasid siis oma maalikunstis rakendama. Ja kõige enam neid paelus ikkagi niisugune täiesti uus jõuline värvikäsitlus ja vaba suhtumine vormi, mida nad kogesid eelkõige Pariisis olles näiteks ja erinevates teistes Euroopa kunstimetropolides, kus nad sajandi alguskümnendil ringi reisisid. Ja mis on huvitav, et nad said tegelikult sarnaseid impulse sarnastelt kunstnikelt, kes olid aluse panijaks ja tee näitajaks tegelikult ka Saksa ekspressionistidele. Need on siis eelkõige Vincent van Gogh ja Edvard Munch, kes olid tolla ajal juba sajandi vahetusel väga tuntuks saanud ja niisugust täiesti välja paistvate üksiklastena teed näitasid oma täiesti metsikute värvidega, sellise tungleva loodusmüstikaga, mis näiteks munkimaalidest kumab. Ja see muidugi oli paljudele kunstnikele niisuguseks startiplatvormiks ja sealt juleti seda jõulisust ka enda kunsti edasi tuua. Ja see sai aluseks ka ekspressionistide tegevusele. Samuti tuleb meeles pidada, et selle ajal tegutsesid ju Pariisis Fauvid, 1905. aastal niisugune esimene Fauvide näitus, mis on nagu prantsuse ekspressionismi liini kunstnike ühendav märksõna. Ja samal ajal siis loodi ka Brücke rühmitus, et niisugused väga intensiivsed kunstiliikumised, seal kõrval loomulikult tuli kubism, mõned aastad hiljem esiplaanile, futuristid, kõik selline kunstimaailm oli väga kirev, aga just see, mida võeti nagu Eestisse kaasa ja mis hakkas kujundama seda Eesti kunstipilti siis peale esimest maailmasõda, on see niisugune individuaalne lähenemine, julge värvikasutus ja vormivabadus ja just see niisugune kunstniku isiklik positsioon ja individualism selle juures. Ja Triik vedab siis kaks suve Norras. Norra jällegi muutus väga külgetõmbavaks keskuseks oma kultuuriplaani, kirjanike, kunstnikega ja muidugi selle niisuguse eripärase loodusega. Et käisid seal Norras nii Triik kui Mägi, kõigepealt Triik ja just nende esimese suve Triigi maalide põhjal selle suve maalide jätkuks on ka see hilisem 1914. aastal maalitud maal. Siin ta samuti käsitleb loodust sellise väga tungleva ja jõulisena luues neid värvikontraste, kuidas niisuguse helendava, lõkendava taeva taustale on väga, väga niisuguselt joonistuslikult ja dekoratiivselt asetatud see metsamassiiv ja loomulikult Triigile jääb omaseks ka niisugune juugendist üle tulnud joonekäsitlus ja dekoratiivsus, mida ta on põiminud siis sellise uue rabava värvi kooslusega. Aga rääkides sellest tööst konkreetsemalt, siis 1914. aastal Triik reisib Soome. Ta elab seal Aino ja
Gustav Suitsu juures, kes olid siis 1911. aastal asunud elama Helsingi lähedas Skilo asulas ja nende maja aknast on Triik maalinud mitmed vaated, samuti portreteerinud seal Aino Suitsu. Ja see käesolev Soome vaade on siis valminud ka selle tema külaskäigu ajal.